Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddini amma ba'du. Qala al-musannifu hafidhahullahu ta'ala al-muqaddimatu. Berkata Asy-Syaikh Abdul Razzaq bin Abdul Muhsin Al-Badr hafizahullahu ta'ala dalam kitab beliau yaitu Syarhu Syama'ilin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, beliau mengatakan al-muqaddimah, yaitu pembukaan. Maka setelah sebelumnya kitab ini itu ditakdim, ya diberikan pendahuluan oleh ayah beliau, maka di sini beliau mulai membuat atau memasukkan pembukaan untuk syarah beliau ini. Maka di sini beliau mengatakan al-muqaddimatu, ya pembukaan. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Sesungguhnya segala puji hanyalah milik Allah, kami memujinya dan memohon pertolongan kepadanya dan memohon ampunan kepadanya. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina, dan kami berlindung kepada Allah dari keburukan diri kami, wa sayyiati a'malina, dan juga kejelekan amal-amal kami. Man yahdihillahu fala mudilla lahu. Barang siapa yang diberikan petunjuk oleh Allah, maka tidak ada seorang pun yang dapat menyesatkannya. Wa man yudlil fala hadiyalahu. Dan barang siapa yang disesatkannya, maka tidak ada yang dapat memberikan petunjuk kepadanya. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Dan aku bersaksi bahwa tidak ada sesembahan yang berhak disembah melain Allah semata. Wa asyhadu anna la syarika lahu, dan tidak ada sekutu baginya. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Dan aku bersaksi bahwa ya Muhammad adalah ya, hamba Allah dan utusan Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah ya bersolawat dan salam ke atasnya. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Nah, dan kepada keluarga beliau dan juga para sahabat-sahabat beliau semuanya. Amma ba'du. Ya, adapun sesudah itu. Maka di sini beliau mulai masuk ke pembukaan kitab ini. Fa inna kitab asy-syama'ili lil imamit Tirmidzi rahimahullahu. Sesungguhnya kitab asy-syama'il karya al-Imam at-Tirmidzi rahimahullahu kitabun 'azimun wa mu'allafun mubarakun. Ini merupakan kitab yang agung dan karya yang penuh keberkahan. Fi babin min asyrafi abwabil ilmi wa ajalliha. Dan ini merupakan salah satu bab yang paling mulia dan paling agung dari bab-bab ilmu. Ya, jadi di antara asyraf yang paling mulia dan ajal yang paling agung dari bab-bab ilmu. Ya. Apa itu ala? Yaitu wa huwa syama'ilu nabiyyina al-karimi sallallahu alaihi wasallam. Yaitu syama'il atau sifat-sifat yang mulia atau luhur dari nabi kita yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Wa khisaluhul munifatu. Dan perangai-perangainya yang tinggi. Wa sifatuhu syarifatu. Dan sifat-sifatnya yang mulia. Wa akhlaquhur rafi'atu. Dan akhlak-akhlaknya yang luhur. Wa adabuhul karimatu.
dan adab-adab beliau yang mulia. Wa muamalatuhu thayyibatul hasanatu. Dan muamalah beliau, yaitu interaksi-interaksi yang beliau yang baik lagi indah. Sholawatullahi wasalamuhu alaihi. Ya, dan semoga ya salawat dan salam Allah itu tercurah ke atas beliau. Beliau kemudian melanjutkan, fahuwa kitabun yahwi syama'ila afdali ibadillahi wa ahabbihim ilallahi. Maka kitab ini itu adalah kitab yang mengandung sifat-sifat luhur dari hamba Allah yang paling utama. Ya, wa ahabbihim ilallahi, dan juga hamba yang paling dicintai oleh Allah Jalla wa ala, yang maha agung lagi maha tinggi. Khalilillahi wa mustafahu wa mujtabahu. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan kekasih Allah, pilihan Allah dan hamba ya pilihannya. Akmali ibadillahi ibadatan wa azkahum khuluqan. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan hamba Allah yang paling sempurna ibadahnya. Wa azkahum khuluqan, dan juga paling suci akhlaknya. Wa atayabihim nafsan, dan juga yang paling baik jiwanya. Wa ahsanihim muamalatan, dan juga yang paling baik interaksinya atau pergaulannya. Wa a'zamihim ma'rifatan billahi, dan juga yang paling besar pengenalannya terhadap Allah. Wa tahqiqan li'ubudiyyatihi, dan juga yang paling merealisasikan penghambaan kepada Allah. Istafahullahu azza wa jalla liyakuna safiran bainahu wa baina ibadihi. Allah ya azza wa jalla itu memilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi safir, ya, untuk menjadi duta bainahu wa baina ibadihi, antara Allah dan antara hamba-hambanya. Wa wasitatan bainahu wa bainan nasi fit dalalati 'alal khairi wat da'wati ilal huda. Dan juga Allah Subhanahu wa taala memilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi perantara antara Allah dan juga para manusia dalam menunjukkan kepada khair, kebaikan, dan juga ilal huda, dan juga menyeru kepada petunjuk. Waqtarahu sallallahu alaihi wasallam ala ilmin min afdali wa a'raqil basyariyati nasaban. Dan Allah Subhanahu wa taala juga memilih beliau sallallahu alaihi wasallam atas dasar ilmu min afdali wa a'raqil basyariyati nasaban, yaitu sebagai manusia yang paling utama dan paling murni dari sisi nasabnya. Wa khassahu bi akmali sifatil basyari min haitsul khalqi wal khuluqi. Dan Allah khassahu, Allah mengkhususkan atau Allah mengistimewakannya dengan ajmalis sifati, atau wa khassahu bi akmali sifatil basyari min haitsul khalqi wal khuluqi. Ya, dan Allah mengkhususkannya atau mengistimewakannya dengan sifat-sifat basyariyah, manusia yang paling sempurna. Min haitsul khalqi, dari sisi al-khalq, ciptaan secara fisik, maupun khuluq, yaitu akhlaknya. Wa khassahu bi ajmalis sifati fi hayatihi al-bahiyyati.
Dan juga Allah mengkhususkan beliau, mengistimewakan beliau dengan sifat-sifat terindah pada penampilannya. Wa tal'atihi al-jamilati, dan raut wajahnya yang tampan atau rupawan. Kemudian beliau melanjutkan wa muhayyahul musyriqi, dan juga Allah mengistimewakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan wajahnya yang berseri. Wa sifatihil aliyatir rafi'ati, dan juga sifat-sifatnya yang luhur lagi tinggi. Sholawatullahi wasalamuhu alaihi, semoga sholawat dan salam Allah itu ke atasnya. Wa khassahu bi akmalil khilali, dan Allah mengistimewakannya dengan perangai yang paling sempurna. Wa ajmalil akhlaqi, dan juga dengan akhlak atau adab, akhlak yang paling indah. Wa atyabil adabi, dan juga adab-adab yang paling baik. Wa ja'alahu subhanahu wa ta'ala wa ja'alahu subhanahu wa ta'ala uswatan lil alamin. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala itu menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uswatan lil alamin, menjadi teladan bagi seluruh alam. Wa qudwatan li ibadillahi ajma'in, dan juga menjadi panutan bagi seluruh hamba Allah. Qala ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surat Al-Ahzab ayat ke-21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatul liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira. Ya, sungguh telah ada pada diri Rasulullah itu suri teladan yang baik bagi kalian, yaitu bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat dan banyak mengingat Allah. Wa hadhil ayatu kama qala al-Imamul Hafidz Ibnu Katsirin rahimahullahu fi tafsirihi, dan ayat ini sebagaimana disampaikan oleh Al-Imam Al-Hafidz Ibnu Katsir rahimahullahu taala dalam tafsir beliau, tafsir yang sangat masyhur, tafsir Ibnu Katsir. Kita lihat catatan kaki, ya, Tafsirul Qur'anil Azimi, yang kitab beliau, Al-Mujallad As-Sadisa, jilid ke-6, Safhata Ikhda wa Tis'ina wa Sab'imi'atin, halaman 391. Maka apa yang beliau katakan? Maka beliau mengatakan aslun kabirun fit ta'assi bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Maka ayat tersebut itu merupakan pokok yang besar dalam meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ucapan-ucapannya, perbuatan-perbuatannya, dan keadaan-keadaannya. Maka beliau melanjutkan, wa minal ma'lumi, ya, dan sudah dimaklumi, annat ta'assiya bihi sallallahu alaihi wasallam, ya, bahwa meneladani beliau sallallahu alaihi wasallam, waliqtida'a, ya, dan juga mengikutinya, far'un 'anil ilmi an syama'ilihi, merupakan cabang dari pengetahuan tentang syama'il beliau. Ya, syama'il, sifat-sifat luhur beliau, wa khisalihi, dan juga perangai beliau, wa khilalihi, dan tabiat-tabiat beliau, idh la yata'atta iqtida'un bihi. Ya, idh la yata'atta iqtida'un bihi. Sebab tidak mungkin terwujud keteladanan kepadanya, walattiba'un li nahjihi,
ya walattiba'un linahjihi, dan juga pengikutan terhadap jalannya, wala luzumun lihadyihi, dan juga tidak akan muncul komitmen terhadap petunjuknya, illa bima'rifati siratihi, kecuali dengan mengenal sirah beliau. Yang kita lanjutkan, ya illa bima'rifati siratihi, melainkan dengan mengetahui sirah beliau, jalan hidup beliau. Wa syama'ilihi, dan juga ya sifat-sifat luhur beliau. Wa khisalihi, dan juga perangai beliau. Wa khilalihil azimati sallallahu alaihi wasallam, dan juga tabiat-tabiat beliau yang agung sallallahu alaihi wasallam. Walihada kana mutaakkidan ala kulli muslimin an yu'na ya walihada kana mutaakkidan ala kulli muslimin an yu'na bi dirasati sirati hadzal rasulil karimi sallallahu alaihi wasallam. Karena itu sangat ditekankan kepada setiap muslim untuk memberikan perhatian kepada kajian sirah atau kisah hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mulia ini. Wa syama'ilihi, dan juga sifat-sifat luhur beliau. Ainayatan muqaddamatan 'alal ainayati bi ghairihi minal basyari. Dengan perhatian yang lebih diutamakan daripada perhatian kepada manusia selainnya. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam azkal basyariyati. Sebab beliau sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling suci. Wa khairul ibadi, dan juga hamba yang paling baik. Wa qudwatul amilina, dan juga panutan bagi orang-orang yang beramal. Wa sayyidu waladi adama ajma'ina, dan penghulu seluruh anak Adam semuanya. Ya, kemudian wasyama'ilu, adapun asyama'il, al-muradu biha khisalul insani. Yang dimaksud dengan asyama'il itu adalah perangai seseorang. Wa awsafuhu, dan sifat-sifatnya. Kemudian wa khilaluhu, dan tabiat-tabiatnya. Wa akhlaquhu, dan akhlak-akhlaknya. Wa adabuhu, dan adab-adabnya. Wa nahwu dzalika, dan yang semisalnya. Yuqalu, dikatakan fulanun hasanus syama'ili. Ya, fulan itu baik akhlaknya. Dan dikatakan, atau fulanun hasanus syama'ili, itu maksudnya adalah ay hasanul akhlaqi. Fulan itu baik syama'ilnya, itu maksudnya adalah baik akhlaknya. Wa yuqalu, dan dikatakan karimus syama'ili, ya, mulia syama'ilnya, ay karimul akhlaqi, maksudnya adalah mulia akhlaknya. Walihada sammal imamut Tirmidzi rahimahullahu wa ghairuhu min ahlil ilmi awsafan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa akhlaqahu wa adabahu wa ma yata'allaqu bihi bisyama'ili. Dan oleh karena itu, Imam At-Tirmidzi rahimahullahu ta'ala dan ulama-ulama selain beliau itu memberi nama sifat-sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian akhlak-akhlak beliau dan adab-adab beliau, dan apapun yang berkaitan dengan hal tersebut, itu menamakannya dengan asyama'il. Wa fi dirasati syama'ilihi sallallahu alaihi wasallam, dalam mempelajari syama'il beliau sallallahu alaihi wasallam,
wa ma'rifati khisalihi wa khilalihi fawaidu 'azimatun. Dan juga mengenal perangai serta tabiat-tabiatnya, itu terdapat faedah-faedah yang besar. Minha, di antara faedah-faedah tersebut, awalan, yang pertama, inna min wajibati ahlil imani al-imana bihi sallallahu alaihi wasallam. Yaitu sesungguhnya ya, di antara kewajiban orang-orang yang beriman itu adalah beriman kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Wala yakunu dzalika illa bima'rifatihi. Dan kita tidak bisa beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melainkan dengan mengenal beliau. Fakullama izdadatil ma'rifatu bihi sallallahu alaihi wasallam izdadal imanu bihi. Maka semakin pengenalan kita terhadap beliau sallallahu alaihi wasallam itu bertambah, maka bertambah pula keimanan kita kepada beliau. Wazdada littiba'u lahu, dan juga akan bertambah pula ya pengikutan kita terhadap beliau. Idh inna min mujibatil imani bihi ma'rifata ma huwa alaihi minal akhlaqil aliyati. Ya, sebab yang termasuk konsekuensi iman kepada beliau sallallahu alaihi wasallam itu adalah mengenal akhlak luhur yang beliau miliki. Wal awsafil kamilati, dan juga sifat-sifat sempurna yang ada pada beliau. Fa inna man arafahu, ya karena sesungguhnya orang-orang yang mengenal beliau haqqal ma'rifati, dengan pengenalan yang sebenar-benarnya, lam yartab fi sidqihi wa sidqi ma jaa bihi minal kitabi was sunnati wad dinil haqqi. Ia tidak akan ragu terhadap kejujurannya dan kebenaran ajaran yang dibawanya berupa Alkitab dan As-Sunnah dan agama yang hak. Idh inna awsafahul hamidata, sebab sifat-sifat beliau yang terpuji, wa syama'ilahul jamilata, dan juga ya syama'il beliau yang indah, wa aqwalahus shadiqata, dan juga ucapan-ucapan beliau yang benar, wa aqwalahus shadiqatan nafi'ata, dan ucapan-ucapan beliau yang ya benar lagi bermanfaat, wa af'alahur rasyidata akbaru da'in lil imani bihi. Dan juga perbuatan-perbuatan beliau yang lurus itu merupakan penyeru yang terbesar untuk beriman kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Walihada, dan oleh karena itu, hathallahu azza wa jalla, atau walihada hathallahu subhanahu wa ta'ala ala tadabburi ahwalir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ya, oleh karena itu Allah subhanahu wa ta'ala itu menganjurkan untuk bertadabbur, merenungkan keadaan-keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wa awsafihi da'iyati lil imani bihi, dan juga untuk merenungkan sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyeru kepada keimanan kepadanya. Faqala, maka kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Saba ayat 46, Qul innama a'idzukum biwahidah an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinnah in huwa illa nadhirul lakum baina yaday adzabin syadid.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya katakanlah aku hendak memperingatkan kepada kalian satu hal saja, yaitu agar kalian menghadap Allah ya dengan ikhlas, ya baik berdua-dua atau sendiri-sendiri. Kemudian kalian pikirkan ya tentang Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada gangguan jiwa sedikit pun pada sahibikum, ya kepada kawan kalian itu. Dia tidak lain hanyalah pemberi peringatan bagimu menjelang datangnya azab yang keras. Itu adalah faedah yang pertama. Kemudian tsaniyan, faedah yang kedua, inna mahabbatahu sallallahu alaihi wasallam faridatun iftaradahallahu subhanahu wa ta'ala ala ibadihi. Ya, bahwa mencintai beliau sallallahu alaihi wasallam itu merupakan sesuatu yang diwajibkan Allah subhanahu wa ta'ala atas hamba-hambanya. Ya, bal innahu yajibu an tuqaddama mahabbatuhu ala mahabbatil walidi wal waladi wan nasi ajma'ina. Bahkan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu wajib didahulukan ya daripada cinta kepada orang tua, anak dan seluruh manusia. Bal 'alan nafsi. Ya bahkan kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu didahulukan atas cinta kepada dirinya sendiri. Wa dzalika 'aqdun min 'uqudil imanil ladzi la yatimmu illa bihi. Itu merupakan salah satu ikatan iman yang keimanan tidak akan sempurna kecuali dengannya. Wala raiba anna ma'rifatahu sallallahu alaihi wasallama wa ma'rifata syama'ilihi wa khisalihi tazidul qalba hubban lahu wa ta'ziman wa ijlalan. Dan tidak ada keraguan bahwa mengenali beliau sallallahu alaihi wasallam dan mengenal syama'il serta perangai beliau itu akan menambah kecintaan hati kepadanya dan juga menambah pengagungan dan penghormatan. Kemudian wa ma'rifatan liqadrihil 'azimi wa makanatihil 'aliyati. Dan juga ya menambah pengenalan terhadap kedudukan beliau yang agung dan martabat beliau yang tinggi. Fa innal 'abda kullama aktsara min dzikril mahbubi wastihdarihi fi qalbihi. Ya, karena seorang hamba setiap kali ia memperbanyak mengingat orang yang dicintai, ya kekasih, wastihdarihi fi qalbihi, kemudian juga menghadirkannya di dalam hati, wastihdari mahasinihi wa ma'anihil jalibati li hubbihi tada'afa hubbuhu lahu. Ya, wastihdari mahasinihi wa ma'anihil jalibati, ya wastihdari mahasinihi wa ma'anihil jalibati li hubbihi tada'afa hubbuhu lahu. Ya. Wa tazidu wa tazayada. Ya. Tadi dari wastighdari mahasinihi wa ma'anihil jalibati li hubbihi tada'afa hubbuhu lahu wa tazayada syauquhu ilaihi. Ya. Maka tadi menghadirkannya di dalam hati serta menghadirkan
mahasinihi, kebaikan-kebaikan, dan ma'anihi, dan makna-maknanya yang menarik, ya, al-jalibati, menarik kecintaan kepada beliau. Maka apa? Maka kecintaannya tadi itu akan semakin bertambah, ya, berlipat ganda. Dan kerinduannya, ya, tazayada syauquhu ilaihi, dan kerinduannya juga akan bertambah. Ini kita lihat catatan kaki, ini dapat dilihat di Jala'ul Afhami Libnil Qayyimi rahimahullahu ta'ala. Ya, dapat dilihat di Jala'ul Afham, buah karya Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, Safhata khamsin wa ishrina wa khamsimiatin, halaman 525. Maka beliau melanjutkan, wa alaihi fakam lil inayati bimanaqibihil azimati wa syama'ilihil karimati wa sifatihil hamidati wa akhlaqihi wa adabihi wa hadayihi wa sunnatihi wa siratihi minal atharil balighi fi izdiyadi mahabbatihi fil qulubi wa quwwatiha. Ya. Wa alaihi, ya, oleh karena itu, fakam lil inayati bimanaqibihil azimati, betapa besar pengaruh perhatian terhadap keutamaan-keutamaannya yang agung. Wa syama'ilihil karimati, dan syama'il beliau yang mulia. Wa sifatihil hamidati, dan sifat-sifat beliau yang terpuji. Wa akhlaqihi, dan akhlak beliau. Wa adabihi, dan adab-adab beliau. Wa hadihi, dan petunjuk beliau. Wa sunnatihi, dan sunnah beliau. Wa siratihi, dan kisah hidup beliau. Minal atharil balighi fi izdiyadi mahabbatihi fil qulubi wa quwwatiha. Ya, dalam menambah, ya, dan menguatkan kecintaan kepada beliau di dalam hati. Tsalitsan, kemudian faedah yang ketiga, innallaha azza wa jalla ja'alahu qudwatan lil ibadi wa uswatan lin nasi. Bahwa Allah azza wa jalla itu menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panutan bagi hamba-hambanya dan teladan bagi manusia. Wa amara bittiba'ihi was-sairi ala minhajihi. Dan Allah azza wa jalla memerintahkan manusia untuk mengikutinya dan menempuh jalannya. Bal huwa al-imamu al-a'zamu. Ya. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah imam yang paling agung. Wal qudwatul akmalu, dan panutan yang paling sempurna. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surat Al-Ahzab ayat ke-21. Di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatul liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira. Sungguh telah ada pada diri Rasulullah itu suri teladan yang baik bagi kalian, yaitu bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat dan yang banyak mengingat Allah. Wa qala azza wa jalla, dan Allah azza wa jalla berfirman dalam surat Al-Hasyr ayat ke-7, wa ma ataakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ya, apa yang diberikan Rasul kepada kalian terimalah, dan apa yang dilarang bagi kalian tinggalkanlah. Wa qala azza wa jalla, dan Allah azza wa jalla berfirman, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surat Ali Imran ayat ke-31, ya, katakanlah jika kalian mencintai Allah, ya, ikutilah aku. Niscaya Allah akan mencintai kalian dan mengampuni dosa-dosa kalian. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang.
Kemudian wa mutaba'atuhu sallallahu alaihi wasallam wali'tisa'u bihi, ya, dan mengikuti beliau serta meneladani beliau sallallahu alaihi wasallam far'un an ma'rifatihi, itu merupakan cabang dari pengenalan terhadap beliau. Wa ma'rifati khisalihi, dan juga mengenal perangai beliau, wa khilalihi wa syama'ilihi, dan mengenal tabiat beliau serta syama'il beliau. Ya. Kemudian rabi'an, faedah, ya, dalam faedah yang keempat dalam mempelajari syama'il beliau itu adalah innallaha qad ja'alahu aula bil mu'minina min anfusihim. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menjadikannya lebih berhak atas orang-orang beriman daripada diri mereka sendiri. Fafil Bukhari, ya, maka di dalam Al-Bukhari, nah, kita lihat catatan kaki biraqmi tis'atin wa tis'ina wa sab'imi'atin wa alfaini. Ya, berarti ini di sahihnya, kemungkinan sahih Bukhari, hadis nomor 2399. Itu dikatakan min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ya, dari hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, ma min mu'minin illa wa ana aula bihi fid dunya wal akhirati. Ya, tidak, ya, ada seorang mukmin atau tidak beriman seseorang melainkan aku lebih berhak atasnya di dunia dan di akhirat. Iqra'u in syi'tum, maka bacalah jika kalian mau. An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Nabi itu lebih berhak atas orang-orang beriman daripada diri mereka sendiri. Fahuwa aula bihim min anfusihim. Ya, maka, ya, beliau lebih berhak atas mereka daripada diri mereka sendiri. Li'annahu sallallahu alaihi wasallama badala lahum minan nuskhi. Sebab beliau sallallahu alaihi wasallam itu yang mencurahkan kepada mereka nasihat. Wasyafaqati warra'fati, dan juga memberikan kasih sayang dan juga belas kasih. Maka nabihi arhamul khalqi wa ar'afahum. Ya, maka nabihi arhamal khalqi wa ar'afahum. Ya, sehingga mereka menjadi makhluk yang paling penyayang dan paling belas kasih. Dan belas kasihnya menjadi makhluk, ya, sehingga Rasulullah SAW itu menjadi makhluk yang paling penyayang dan paling belas kasih kepada mereka. Fakana bidzalika, ya, fakana bidzalika a'dhamal khalqi minnatan alaihim. Dengan itu beliau menjadi makhluk yang paling besar jasanya kepada mereka. Min kulli ahadin, lebih berjasa daripada siapapun. Ya, jadi yang paling berjasa. Tidak ada yang lebih berjasa dibandingkan dengan beliau. Kemudian beliau melanjutkan, idh lam yasil ilaihim mithqalu dzarratin minal khairi. Karena tidaklah sampai kepada mereka sebesar dzarrah pun kebaikan, kemudian walan dafa'a anhum mithqalu dzarratin minasyarri, dan juga tidak pula tertolak dari mereka sebesar dzarrah pun keburukan, illa ala yadaihi wa bisababihi. Nah, ini faedah yang sangat besar. Kecuali melalui kedua tangan beliau dan sebab dirinya. Sehingga semua kebaikan yang kita lakukan, dan juga kita itu
jauhkan dari segala keburukan, itu pasti ada andil dan peran dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dengan sebab itu saja, itu sudah cukup bagi kita untuk mencintai beliau Shallallahu Alaihi Wasallam melebihi siapapun yang ada di dunia ini. Kemudian beliau melanjutkan, falidha wajaba alaihim an ya'rifu lahu makanatahul 'azimata wa manzilatahul 'aliyata. Oleh karena itu wajib kepada atas mereka untuk mengenali kedudukan beliau yang agung dan martabat beliau yang tinggi. Wa an ya'rifu min syama'ilihi wa khilalihi. Dan juga hendaknya mereka mengenali syama'il dan tabiat-tabiat beliau. Ma yaziduhum hubban lahu. Yang itu dapat menambah kecintaan mereka kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Wattiba'an linahjihi. Dan juga dapat mengikuti jalan beliau. Wa wafa'an bihaqqihi. Dan juga menunaikan hak-hak beliau. Yang kita cukupkan demikian. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.